الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten, taysetmatin, i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi daxel tmurt i lɣerba, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Akkagi d-nuɣal ar tedwilt-nneɣ tacerɛit deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri, ayen yeɛnan asqerdec, ayen yeɛnan s warraten i d-tceggɛem yal ddurt, yerna ad ken-neckeṛ ddeqs, ddeqs ɣef leɛnaya i tettarram i nnuba-agi-nni. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك الحاج. السلام عليكم الحاج. Sswal amezwaru, nnuba-agi, deg gma-tneɣ Ɛli, i temnaḍt-inna n Mɛatqa, iseqsay-d am akken ibtala-t Rebbi subḥanahu wa taɛala s yiwen n lǧar, ḥaca yir lecɣal i s-id-ixeddem. Yettaweḍ-it-id s yiles, yettaweḍ-it-id s lefɛayel, iḥar amek ara yexdem yid-s. Yefka-yaɣ-id waḥed rebɛa sswalat akkenni, mada bik a Ccix Ɛebderreḥman, ad ɣ-d-tjawbeḍ fell-asen yiwen yiwen. Amezwaru, sswal i d-yefka amezwaru, yenna-k d acu d tamkant i tefka tineslemt i lǧar. Dagi, wagi d sswal amezwaru, umbeɛd akken teḍfer wayeḍ. إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ad ncekkeṛ yakk ugad-agi i d-yettmeḥsisen, ugad-agi yettabaɛen tadwilt-agi, ugad-agi kadalik i ibedden ɣef tedwilt-agi, إن شاء الله, i wakken ad d-tawi tamusni, ad d-tawi tafat, u ad d-terr, إن شاء الله, yeɛni ɣef las'ila-agi d-yettasen s waṭas, s wazal-nsen. U إن شاء الله ad nedɛu Rebbi i wakken ad tili kadalik di lmizan n lḥasanat, tadwilt-agi, yawm lqiyama. إن شاء الله ass-agi yeɛni ad nwali aseqsi-agi lɛali-t mliḥ mliḥ. Gma-tneɣ Ɛli i Mɛatqa. Ɛli i Mɛatqa, akkagi, yeɛni. Tura, tamsalt n lǧar. Tamsalt n lǧar, tazwara, ccṛeɛ yefka-yas aṭas, aṭas azal i lǧar. Aṭas, ad nwali yiwet laya anda Rebbi yedker-d lǧar-agi. Yefka-d ula belli yella lǧar, yella lǧar, yella lǧar. Kul yiwen s wazal-is, kul yiwen deg umkan-is. Iqqar-d Rebbi deg yiwet laya, mi d-yebda ihḍer-d ɣef ladab-agi irkelli, yenna-d tazwara, yenna-d: "واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا." Ɛebdem Rebbi, ur s-xeddmem ara crik. Mbeɛd yenna-d: "وبالوالدين إحسانا." Yebda s lwaldin, ad sen-txedmeḍ liḥsan. Wagi nehḍer-d fell-as aṭas i tedwilin. Ula ugad i iɛeddan syagi, ccuyux, ddakatira, yeɛni hedren-d ɣef lwaldin, daymen ttdekkar-d fell-asen, yebda Rebbi s yes-sen. Mbeɛd yerna-d: "وبذي القربى." Ad s-txedmeḍ liḥsan i ugad i k-yettilin. Lqaraba, ugad i k-iqerben, i k-yettilin. Mbeɛd yenna-d: "واليتامى." Lyatama d igujilen, ad sen-txedmeḍ liḥsan, ad sen-txedmeḍ, yeɛni ayen yelhan. Yerna-d: "والمساكين." Ugad-agi irkelli, axaṭer xuṣṣen, d lfaqir, d ameɣbun, ilaq ad tbeddeḍ yid-s, ur t-ttaǧǧaḍ ara weḥd-s. Mbeɛd yenna-d: "والجار ذي القربى." "والجار ذي القربى." Tani anda i d-yedker Rebbi lǧar, di surat Nnisa, laya 26: "والجار ذي القربى", yerna-d lǧar, yerna-d: "والجار الجنب." Meɛna lǧar i k-yettilin, lǧar i yellan ar tama-k. Swaswa. الجار ذي القربى والجار الجنب. Tumma yerna-d Rebbi: "والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم." Nekni neḥbes di laya anda Rebbi ihḍer-d ɣef lǧar. Idan ad d-ittweṣṣi ad s-nexdem liḥsan. Wagi d azal-is amezwaru. Rebbi ad d-iqqar xdem liḥsan. Yefka-d lǧar, ɣef wagi lɛulama tura, i temsalt n lǧar, qqaren-d, amek i d-iqqar Abu Ḥamid Lɣazali di tektabt-ines, Iḥya Ɛulum Ddin, iqqar-d belli lǧiran tlat. Tlata n lmaratib i yellan n lǧiran. Iqqar-d illa lǧar الذي له ثلاث حقوق. Lǧar yesɛa tlata izerfan. Izerfan. Akkagi yeɛni d-nefkan, yeɛni lǧar, yeɛni, bac ad nefhem lǧar-agi d-yefka Rebbi dagi. Yenna-d lǧar i k-yettilin di lqurba, amek i d-yenna Rebbi. Cerken-ken idammen. Cerken idammen, u d lǧar, u d ineslem. D ineslem. Yesɛa tlata izerfan, tlata ḥuquq. Lǧar-agi d amezwaru d lǧar, tis snat di lqurba, yettili-yak, wis tlata d ineslem am keččini. Yesɛa ḥuquq n ddiyana. Yesɛa ḥuquq n lǧar, yesɛa kadalika lḥuquq n lqaraba. Axaṭer yettili-yak. Yella lǧar yesɛan sin izerfan. Sin lḥuquq, qqaren-d lɛulama, wagi d lǧar d ineslem, walakin ur yettili ara. الصاحب بالجنب, amek i d-nenna zgi-nna, الجار الجنب. Rebbi isemma-yas الجار الجنب. Yeɛni d lǧar, walakin ur yettili ara. D ineslem. Yesɛa sin n lḥuquq, sin izerfan. Yella lǧar kadalika, ihḍer-d Rebbi kadalika fell-as, lǧar kadalika بصفة عامة, u Nnbi صلى الله عليه وسلم iɛekked-d fell-as, mačči d ineslem. Am lǧar-nni i yesɛa Nnbi صلى الله عليه وسلم d awday, ixeddem-as Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم lḥuquq, yefka-as izerfan, itأddeb yid-s. Wagi d tamsalt bac ad d-nini azal-is d azal n Lqur'an. Lqur'an idker-it-id, idan yesɛa, amek i qqaren kagi tura, amkan-is d amkan n lɛali. Ayen yeɛnan wanect-agi, daymen deg umekkan, ad nkemmel ɣef amekkan n lɛaḍama-ines. Yiwwas, Nnbi صلى الله عليه وسلم yella yeqqar-as i Ɛica, yettweṣṣi-tt, yeqqar-as: "ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه." Wala yemken lḥadit-agi, yeɛni, win i d-yettmeḥsisen akka ad isel. As-yeqqar i Ɛica, yettnzal-d fell-i Ǧebril aṭas iberdan. As-yeqqar: "Balak lǧar, balak lǧar, balak lǧar." يوصيني, ad t-yettweṣṣi ɣef lǧar. ما زال جبريل, yeɛni, ad t-yettweṣṣi ɣef lǧar. Yenna-d: "Arami ظننت, nwiɣ ad t-yerr d ahl lwaratha, ay yewret." Yeɛni ad yuɣal ma yemmet lǧar, ad yewret lǧar. Yeɛni lǧar ad yuɣal ad yettwarat lǧar. Wagi d amekkan iwra-t-id Nnbi صلى الله عليه وسلم. Anda nniḍen Nnbi صلى الله عليه وسلم uqbel, yeɛni lḥeǧǧat lwadaɛ, uqbel ad iruḥ ad yemmet, yella acu d-iqqar: "أوصيكم بالجار، أوصيكم بالجار." Idan awal aneggaru, yeɛni yesɛa azal-is. Ɣef wagi Nnbi صلى الله عليه وسلم yettweṣṣi deg-s. Anda nniḍen Nnbi صلى الله عليه وسلم iruḥ kter n wanect-a, yeqqar-d: "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذ جاره." Win yumnen ṣṣeḥ d lmumen, nekk d lmumnin, ad nettxaṭab d lmumnin, yumen s Rebbi, yumen s yawm lqiyama, s laxert, ur ilaq ara ad iḍur lǧar-is. "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذ جاره." Anda nniḍen yeqqar-d: "ما آمن بي", ur yumin ara s yis-i, "من بات شبعان وجاره إلى جنبه جائع وهو يعلم." Ur yumin ara s yis-i win yečča armi yerwa, u lǧar-is illuẓ, u yeẓra belli illuẓ, u yeǧǧa-t akkenni, u yeṭṭes, yeɛni ur s-iruḥ walu seg-s, ur s-d-tewqiɛ lmeɛna. Yenna-k: "ما آمن بي", ur yumin ara s yis-i win ixedmen annect-agi. Wagi d amkan ad d-yettwari Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yiwwas yenna-as: "يا أبا هريرة." Nnbi صلى الله عليه وسلم, yeɛni, yettxaṭab merra merra ṣṣaḥaba akkagi, iwakken ad ten-id-yesqerreb ar ɣur-s. Yenna-as: "يا أبا هريرة، كن ورعا تكن أعبد الناس." Ili-k, yeɛni, d win, yeɛni, yettuggaden Rebbi, ad tiliḍ tɛebdeḍ Rebbi amek ilaq. تكن, yeɛni, أعبد الناس. كن قانعا. Tesɛu leqnaɛa. Yenna-as: "تكن أشكر الناس." Ad tiliḍ tcekkreḍ Rebbi, xaṭer-nni tqebleḍ ayen i d-ifka Rebbi, ayen yekteb fell-ak, ma yella ur tesɛiḍ ara aṭas, maɛlic. Aql-ik tcekkreḍ Rebbi. Yenna-as: "وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مؤمنا." Ḥemmel i medden ayen i tḥemmleḍ iman-ik, ad tiliḍ d lmumen n ṣṣeḥ. Mbeɛd yekfa-tt, yenna-as: "وأحسن جوار من جاورك تكن مسلما." Yenna-as: "Xdem liḥsan i win i yellan d lǧar-ik, ad tiliḍ d ineslem." Idan acu d wagi? D azal. D amekkan. Ma yella tebɣa ad tiliḍ d ineslem n ṣṣeḥ, xdem, amek qqaren, liḥsan i lǧar-ik. Akkagi nwala di laḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, amekkan idan acu-t? Ma yella nebɣa ad netbeɛ awal n Rebbi, atan Rebbi d-yeqqar: "Xedmem liḥsan i lǧar." Ma nwala Nnbi صلى الله عليه وسلم ad d-yeqqar: "Ur tezmireḍ ara ad tiliḍ d lmumen, ur tezmireḍ ara ad tiliḍ d ineslem, ur tezmireḍ ara ad tamneḍ s laxert, ma yella ur texdimeḍ ara liḥsan i lǧar-ik, ma yella tḍurreḍ lǧar-ik." Wagi d amkan n lǧar di tneslemt. D sswal wis sin n gma-tneɣ-agi, Ɛli Mɛatqa, yesteqsa-d, yenna-yak meḥsub, acu teqqar tneslemt i yiwen n lǧar am wagi i t-id-yettawḍen, i d-yettekksen fell-as sster s yiles, s lefɛayel? بارك الله فيك الحاج. Tagi d tamsalt i nettɛici. Tura lǧar ad tettwaliḍ, lǧar izmer ad yili atan sufella-k deg ubatimu, izmer ad yili ddaw-ak, izmer ad yili tama-k, izmer ad yili ɣef rrif, izmer ad yili ɣef uyeffus, ɣef uzelmaḍ. Yeɛni lǧiran aṭas. Ilaq yiwen ad iḥder. Ad nwali ayen i d-iqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم, win iḍurren lǧar-is. Win ay yeslen akka, ad yugad, axaṭer ilaq ad iheggi iman-is i uzekka. Ad yili useqsi, Rebbi ad k-iseqsi ɣef lǧar-agi. Ma yella Ṛṛasul yewṣa-d fell-as, ilaq ad nẓer. Tamezwarut, nenna-d lḥadit-nni d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yiwen lḥadit kter n wanect-agi, yeggul: "والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن." Tlata tikwal. Tlata tikwal i d-yeggul s Rebbi. U Ṛṛasul lukan d lḥaǧa kan akkagi kan, ur yettgall ara. Walakin yeggul, yeɛni amr xaṭir. Amr ilaq ad s-nerr azal-is, ilaq ad nwali acu yebɣa ad d-yini. Yenna-d, nnan-as ṣṣaḥaba, قيل: من يا رسول الله؟ Anwa akka ur yuminen ara, ur yuminen ara? Anwa akka ur yuminen ara? Tlata iberdan yettgalla. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: الذي لا يأمن جاره بوائقه. Yenna-d win yesɛa lǧar, lǧar-agi-ines yettugad s lǧar-is. Yettugad yiwwas ad t-iḍur, yiwwas ad t-id-yergem, yuɣal yettugad-it. Yuɣal ur yesɛi ara laman. Yuɣal ur yezmir ad yeffeɣ seg uxxam-is. Yuɣal ma d-iɛeddi ad ixeddem leḥsabat. Ɣef ayɣer? Axaṭer daymen lmaḍara ad s-d-telḥeq. Daymen ixeddem-as ḍḍarar, ixeddem-as tundar, ixeddem-as lḥilat, ma d rregmat kada, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: والله لا يؤمن. Ar ma yumen, ma yumen, ma yumen, win ixeddmen akkagi i lǧar-is. Ami lǧar-is yuɣal yettugad-it, yettugad lmaḍarra-ines. Deg yiwet n riwaya-ines nniḍen, Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: لا يدخل الجنة. Ur ikeččem ara lǧennet yakk win الذي لا يأمن جاره بوائقه. Ur ikeččem ara lǧennet. Yiwwas, Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqim akkagi, ḍekkren-d yiwet tmeṭṭut, nnan-as: يا رسول الله، إن فلانة تصلي الليل وتصوم النهار، وفي لسانها شيء تؤذي جيرانها، سليطة. Yenna-yas a Nnbi صلى الله عليه وسلم, ass kamel, tameṭṭut yuzzel ɣef lǧiran-is. Nnan-as tameṭṭut-agi tettuẓam zzyada, nnawafil, nnafila, letnin, lexmis. Tẓalla u zzyada. Zzyada. Tettuẓam zzyada, tettẓalla zzyada, tettẓalla deg yiḍ. Ad d-tekker ad texdem qiyam lleyl, tahajjud-agi n deg yiḍ yelhan, texdem-it, u tettẓalla deg wass. Lfariḍa. Tettṣeddiq, nnan-d akka tettṣeddiq s waṭas. Nnan-as, walakin tesɛa iles-is, yeɛni ma teṭṭef yiwen, ur teǧǧa nnamima, ur teǧǧa lɣiba, ur teǧǧa ara tjerḥ-d, thedder ɣef lǧiran-ines. Iles-is d agezzar. D agezzar. U d agzam, d agzam, d tamencart, amek qqaren. Yeɛni, ulac acu teǧǧa. Yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم: هي في النار. Ad tekcem ar times, رغم، والعياذ بالله, رغم akk acu texdem. Wali mliḥ tettṣeddiq, tettuẓam, tettẓalla, walakin تؤذي جيرانها. Teṭṭurru-tt, yenna-yas إنها في النار. Nnan-as tella yiwet tmeṭṭut nniḍen, kadalika tettuẓam ayen kan i d-ifreḍ Rebbi, tettẓalla kan ṣalawat lxems, walakin لا تؤذي جيرانها, tettṣeddiq ḥaǧa mecṭuḥa akka kan, ayen tesɛa kan. Ayen yezmer. Ayen yezmer kan. Walakin لا تؤذي جيرانها. Ur teṭṭurru ara lǧar-is, yenna-yasen: إنها في الجنة. Tagi ad tekcem lǧennet. Wagi d amezwaru. Wis sin, neɣ wis tlata. Nnbi صلى الله عليه وسلم acu d-yeqqar? لا تؤذي جارك. Ini-asen yiwen Nnbi, mara mara yeqqar-asen: لا تؤذي جارك بقطار قدرك. Ini-as ula d rriḥa-nni i d-itteffɣen si tkuzint, ur ilaq ad tekcem ar lǧar-ik, axaṭer yezmer ad yebɣu ad yečč ayen akka d-tessewwayeḍ. Yeɛni آذيته بالرائحة. Rriḥa-nni kan n lmakla, ma tekcem, texdem-as lmaḍerra. Subḥan Allah. Illa akter tteḥdir, akter n wannect-a, wagi mačči même pas, rubbama s nniya ad txedmeḍ, tekcem, yekcem, yeɛni teldiḍ ṭṭaq, matalan, tekcem rriḥa daxel lǧar-inek. Walakin Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: لا تؤذي. Yiwen n ubrid nniḍen, yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم, même ma d-taɣeḍ, truḥeḍ ad d-taɣeḍ, matalan, lḥaǧa. Yenna-yas: إذا اشتريت فاكهة, tuɣeḍ-d yiwet lfakya. Yenna-yas: فاهد له, efk-as i lǧar-ik, lhadiya. Yenna-yas: فإن لم تفعل, ma yella ur tezmireḍ ara, neɣ ur tebɣiḍ ara, neɣ ur tesɛiḍ ara. Yenna-yas: فأدخلها سرا, sekcem-itt-id s tuffra. Ur tt-ittwali ara lǧar-ik. Yenna-yas kter n wannect-a. Yenna-yas: ولا يخرج بها ولدك. Yenna-yas: ليغيظ بها ولده. Yenna-yas ur ilaq ara mmi-k ad iṭṭef lfakya-nni ad iffeɣ s-s. Axaṭer ad tt-id-iwali mmi-s, ad iḍmeɛ. Ad iḍmeɛ. Twalaḍ amek yettḥedir? Wagi acu n nniya-agi-s? وما بالك aseqsi n wagi? Anda yella yesɛa nniya yiwen ad iḍur lǧar-is? Nniya ssayi'a. Wagi nniya n cciṭan. Subḥan Allah. Anda nniḍen yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: أول خصمين يوم القيامة. Ay iḥaseb Rebbi عز وجل, yenna-yas: جاران. Sin lǧiran. Sin lǧiran. Ad ten-iḥaseb d imezwura Rebbi عز وجل. Ad sen-yini: kunwi, kunwi d imezwura. Ad ken-ḥasbeɣ. Xaṭer lǧar ilaq ad yili, yeɛni, s ixdem liḥsan, u ad yili amzun yettili-yas. Deg yiwen n lḥadit iɣelben akk wannect-agi, iqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: ad takreḍ axxam nniḍen, xir ma tukreḍ, amek i qqaren akkagi tura, axxam n lǧar-ik. 10 iberdan. 10 ixxamen. 10 ixxamen ad takreḍ, wala ad takreḍ lǧar-ik. Af ayɣer? Axaṭer lmefruḍ yiwen n lǧar d netta ay iḥafḍen ɣef lǧar-is. Tura nettwali akkagi di tmetti, di la société, ad tafeḍ lǧar-is, ad iwali melmi iɣab, ad d-yawi wigad, yeɛni, yeffɣen iberdan, ad akren lǧar-is. Wagi ilaq ad nḥader mliḥ, mliḥ. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: ad teɛtadiḍ ɣef tǧaret-ik di ccaraf-ines akter 10 iberdan ɣef tmeṭṭut n medden ibeɛden, mačči d lǧiran. Acu lmeɛna-ines wagi? Tteḥdir. Leḥram d leḥram. Walakin leḥram-agi 10 iberdan i t-iḍaɛef Sidi Rebbi عز وجل. Axaṭer lǧar d netta i iḥafḍen ɣef lǧar-ines. Lǧar d netta i d allen n lǧar-is ma iruḥ. Netta i d laman wal-iṭminan. Axaṭer lǧar ma yella yelha, lǧar kadalika ad yuɣal ccɣel tafamilt-is, ad yuɣal ccɣel lusra-ines. Akkagi, ad s-nini wagi i yettadin lǧar-ines, ad d-isel mliḥ, u ad d-slen yakk wigad-nni yesɛan lmaḍerra ɣef lǧiran-nsen, i wakken ad rren aḍar, i wakken ad uɣalen ar deffir, i wakken ad xemmemen i uzekka. Ikemmel iswal-is gma-tneɣ Ɛli-agi Imɛatqa, yesteqsa-d, f izerfan, f lḥuquq, akked d ladab yezmer yiwen, acu ubrid yezmer yiwen ad yeḍfer d lǧar-is. Nɛam. Mbeɛd yesgura-yaɣ-tt-id, iḍleb tani nnaṣiḥa, acu awelha i ɣ-twellhem, amek ara xedmeɣ d lǧar am wagini. بارك الله فيك الحاج. Lḥuquq, izerfan n lǧar aṭas. Axaṭer nniɣ-ak, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yebɣa ad ten-yerr, ɛla laqal yenna-k, nwiɣ ad ten-yerr Ǧebril d yiwen n tfamilt. Yeɛni yuɣal ad yesɛu lḥeqq ula di ttarika, ula di ttarika ad yuɣal ad iwret. Walakin atan, ɛla laqal, Ǧebril ur s-yenni ara yuɣal, axaṭer akk i yuɣal, ad yuɣal, rubbama ur nezmir ara. Ur nezmir ara lǧar-nneɣ ad s-nefk tarika n baba-k ad yemmet, ad s-tefkeḍ. Walakin yewweḍ ɣer wannect-agi. Ma yella yiwen yefka-yas, yezmer ad s-yefk ula d lwaṣiyya. Akka, xaṣatan ma yella ur yesɛi ara. Tamezwarut i d-qqaren lɛulama, yusa-d deg yiwen n lḥadit, الذي رواه الإمام الطبراني, yeqqar-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam سئل, ɣef izerfan, acu lḥuquq i yesɛa lǧar. Yenna-yas tamezwarut: إذا استعانك أعنته. Ma yeḍleb-ak-d lmaɛuna, yeḥwaǧ-ik. Yexdem matalan, c'est un exemple, yebɣa ad idéménager matalan, amek ixeddmen aṭas, ilaq ad tɛawneḍ. Yewwi-d lḥaǧa ur s-yezmir ara, twalaḍ akkagi, twalaḍ d mara, mara d amɣar, kada, kada, ad tɛawneḍ. Ula ma ur k-d-yenni ara. Wagi d lḥeqq, d azref amezwaru. Wis sin yenna-k: وإذا استقرضك أقرضته. Ma yeḍleb ṭṭlaba. Ṭṭlaba, yeḍleb-d yeɛni akkagi. Ad s-treḍleḍ. Merra, merra akkagi lǧiran akini, ulac argaz, ad d-tas tameṭṭut, ad s-tini ulac ddwa. Ddwa, s wacu ad d-aɣ, ur tesɛi ara, balak même c'est une urgence. Tikwal d lqut, ulac lqut. D lqut. Ad s-tefkeḍ yeɛni, efk-iyi-d 100000, efk-iyi-d 200000, ad s-tefkeḍ. U même ur k-d-yenni ara, kečč xdem ɛla ḥsab. D lwaǧeb wagi, xdem-it. إذا استقرضك, ad s-tefkeḍ. Wis tlata, yenna-k كذلك: وإذا افتقر عدته. Ma yella twalaḍ ur d-iban ara, ad truḥeḍ ad t-id-tẓureḍ. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur ntettu ara awdayen-is ixeddmen, d ayahudi, ixeddem-as lmaḍarra. Asmi iɣab, ur d-iban ara, acu yexdem Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Iruḥ iẓur-it-id. Yufa-t yehlek, yexleɛ winna. Yenna-yas: keččini d ṛṛasul. Yenna-yas: kečči d nnabi. Keččini d ssebba, keččini d ssebba. Lliɣ xedmeɣ-ak lmaḍarra, keččini txedmeḍ-iyi liḥsan. Yeched, yekcem ar ddin lislami. Axaṭer-nni, iẓur-it mi yella yehlek. Idan wagi d lḥeqq. Ḥeqq-is. Ma yella yeɛni twalaḍ yehlek, tesliḍ kada, fell-as ad t-id-tẓureḍ. Wis rebɛa, ma yella kadalika yesɛa lxir, yefka-yas-d Rebbi, yeɛni ikrem-it-id, ad truḥeḍ ad thenniḍ, yeɛni amek i qqaren, تهنئه, ad s-tiniḍ, yeɛni, lḥemdulillah, yeɛni, ad ken-ibarek Rebbi di, atan tura ikayaten-agi, bac ad d-yas, neɣ kada, yewwi-d, ad truḥeḍ ad s-tbarkeḍ, ad truḥeḍ, yeɛni, ad s-tiniḍ, ad thenniḍ, ad thenniḍ, ad s-tiniḍ, yeɛni, ncallah ad d-yernu Rebbi lxir, ad d-iṣubb lxir-is. Kadalika, wis xemsa, qqaren-d lɛulama, ma yella azekka yesɛa lmuṣiba, ad truḥeḍ. Ilaq ad tbeddeḍ ɣur-s. Tbeddeḍ ɣur-s. Ur tesɛuḍ ara dinna, medden ad as-beɛden, kečči d lǧar-is, ad truḥeḍ ɣur-s. Ula ma yella ur theddreḍ ara yid-s, ilaq ad truḥeḍ ɣur-s. Fiɣer, axaṭer-nni wagi d lḥeqq-is, u yemmut, iruḥ ɣer Rebbi ɛezza wa jall. Ilaq lǧar ma yella yesɛa lmuṣiba, ad truḥeḍ ad tɛezziḍ. Kadalika qqaren-d lɛulama azref nniḍen, ma yella yemmut azekka, ad telḥuḍ di lǧanaza-ines, ad s-teḍlbeḍ Rebbi ṛṛeḥma. Ad t-yerḥem. Ad t-yerḥem Rebbi, ad d-iṣubb lɣufran-ines. Wa kadalika lɛulama qqaren-d, sani ɣef wagi d-nniɣ izerfan-ines aṭas, ur ilaq ara am laḥadit-nni i iɛeddan irkelli, ur ilaq ara ad tediḍ. Ur ilaq ara ad s-txedmeḍ lmaḍarra. Wagi kulli d ameqqran, ikcem deg-s aseqsi-agi n wagi. U rnun-d lɛulama di lweqt-agi aṭas, qqaren matalan ad tsellmeḍ fell-as. Ma d-tɛeddiḍ ur tettɛeddiḍ, ad terreḍ iman-ik ur twalaḍ ara. Qqaren-d kadalika ma yella twalaḍ lḥaǧa ur yelhan ara sɣur-s, ad tṣeffreḍ, ur tessefḍaḥeḍ ara tama n medden. Yeɛni, أن تستر عيوبه. Ad tṣeffreḍ, yeɛni, lɛib-ines. Kadalika, ma yella twalaḍ yeffeɣ cwiya iberdan, kada, kada, tzemreḍ ad s-tneṣḥeḍ akkagi cwiya n nnaṣa'iḥ. Ad twellheḍ ɣer lewqam. Ad twellheḍ ɣer lewqam. Ama ddunit, ama laxert. Rnun-d kra n lumuṛ nniḍen, lɛulama qqaren tura, xaṣṣatan di lweqt-agi-nneɣ, atan anebdu ad ileḥḥu, la timeɣriwin, ur ilaq ara yiwen ad isalay kter. Ilaq ad iḍleb ɛla laqal ttesriḥ, ma yesɛa tameɣra, axaṭer ma tḍurreḍ merra, merra s ṣṣut, ṣṣut yeɛni ɛlayen, merra, merra debdeb, ma yella deg bâtiment, merra kada, ad tḍelbeḍ yeɛni ssmaḥ sɣur-s, ma tḍurreḍ. Akkagi, wagi d izerfan irkelli, iseggra-d awal, yenna-d kadalika, acu yexdem tura? Acu, lǧar, amek ara mɛamaleɣ yid-s? Amek ara mɛamaleɣ, n ṣṣeḥ. Asguri n wawal-agi, tamezwarut ilaq ad iṣber yiwen ɣef lǧar-is. Ad iṣber. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni lǧar-agi atan iweṣṣa-d aṭas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam fell-as. Qqaren lɛulama, sewwḍen armi d-nnan belli ula d dduɛa rubbama ilaq ad s-tedɛuḍ s lḥaǧa ur yelhan ara i lǧar-ik. Axaṭer yuɣal ccɣel d tawacult, ccɣel d la famille. Yiwwas akka teḍra yiwet temsalt am tagi, ad tt-id-neḥku walakin teffeɣ i lmeɛqul-nneɣ. Yiwwas yiwen iruḥ ɣer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yas: يا رسول الله، جاري يؤذيني. Lǧar-agi atan iḍurr-iyi. Yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: ṣber. Iruḥ. Yeqqim ussan yuɣal-d. Yenna-yas: يا رسول الله, lǧar-agi iḍurr-iyi. Yenna-yas: ṣber. Iruḥ. Wis tlata dayen, ini-as, teẓriḍ acu akka i d-weṣṣiɣ. Ur s-yenni ara ruḥ xdem-as kif kif. السيئة السيئة، أبدا. Lislam jamais k-yini yiwen iḍur-ik, ruḥ ḍur-it. Neɣ xdem-ak sayyi'a, xdem-as sayyi'a. Yenna-yas, ruḥ suffeɣ-d lqecc-ik. Eǧǧ-it d tama n ubrid anda ttɛeddin medden. Iruḥ isuffeɣ-d. Mbeɛd ttɛeddin-d lǧiran-nni nniḍen irkelli, yellan dinna zedɣen. Qqaren-as, acu akka i k-yuɣen, a flan? Acu akka i d-tsuffɣeḍ? Ini-asen, lǧar-iw iḍur-iyi. Atan kan, dɣa t-leɛnen. T-leɛnen, as-inin, wagi mačči d lǧar, ad s-d-ifk Rebbi kada, uɣalen ddeɛwat, yeɛni, n ccer. Mi d-iɛedda lǧar-ines, yuɣal isetḥa. Ini-as, ẓriḍ, awi-d lqecc-ik, uɣal-d seg wass-agi arama d mmuteɣ, illa ɛmer k-adiɣ. Acu lmeɛna-ines? Ṣṣber. Ṣṣber. Wagi lmeɛna-ines n lqissa-agi, ad neṣber i lǧar, u ad nedɛu Rebbi ɛezza wa jalla, akka i as-nini wagi, ur nezmir ara kter n wanect-agi, tamsalt nniḍen irkelli, aɣ-d-isem, netta deg uxxam deg uqerruy-is balak ad tt-yerra ar lmeḥkama kada, nekkni, yeɛni, toujours, lumuṛ-agi, yiwen ad, yeɛni, yettaweḍ ɣer wanect-agi, ncallah, u Rebbi, ncallah, ncallah, ad iferrej fell-as. Sidi Rebbi ad s-ifteḥ ul-is, ad ibeddel ṛṛay-agi, amin, lǧar-agi-ines. Amin. Ssual wis sin deg gma-tneɣ Muḥemmed di temnaḍt-inna, Iɛeẓẓugen, Ɛẓaẓga, iseqsay tamsalt yeɛnan asired-agi, mačči d luḍu ameqqran, akken s-qqaren s tutlayt tacerɛit, lwuḍu akbar, neɣ akken ttsemmin swaswa lɣusl. Lɣusl. Tarda-agi ay yessired lɛebd yewwḍen ssin n teklif, yewweḍ lbuluɣ, ayen atni. Amek ay, xaṭer aṭas n timsal am tigini, ttawḍen watmaten-nneɣ, ttsetḥin ad sseqsin fell-asen. Hal tarda-agi ay yessired akka, d la douche ixeddem lɛebd am les douches nniḍen, neɣ tesɛa ṭṭariqa, tesɛa melmi ilaq, yerna melmi ad tlaq la douche-agi. Xaṭer aṭas i ssneɣ, ur ẓriɣ melmi tlaq. Melmi tlaq. Xalbak, ass n lǧemɛa-nni kan ad yessired iman-is. Swaswa. Mi ḥetta ma yella terkeb-it lǧanaba neɣ ur yeḥṣa belli yella fell-as wayagi. Lḥaǧ. Barakallahu fik. Wagi aseqsi lɛali, xaṭer tagi i d-nenna, yeɛni, daymen tettili di lḥayat-nneɣ, di tudert tettili. Anda ilaq yiwen, ilaq awalan ixdem meqqar lwuḍu-agi ameqqran, meqqar di ccreɛ, lɣusl. Neɣ ad s-nini acucef, walakin s nniya n lɛibada. S nniya n lɛibada, s nniya akkagi. Tamezwarut, acucef-agi d lɛibada. Tanna-tt-id, xaṭer tesɛa nniya, idan d lɛibada. Tamezwarut, ma yili argaz ad ijameɛ tameṭṭut-is. Lǧimaɛ, amek i qqaren argaz akked tmeṭṭut-is, labudda ad icucef. Iwakken ad yebdu ad yeẓẓal. Tagi ssebba, ssebba tamezwarut. Ma yeqreb argaz ar tmeṭṭut-is, xedmen muqal lmuɛacara, lǧimaɛ, ilaq yiwen ad, tagi d tamezwarut. Tis snat, yezmer yiwen ad yili ɛla ǧanaba, xas ur ijameɛ ara tameṭṭut-is. Ad d-iffeɣ aman, amek qqaren tura bac ad nefhem. Yurga. Yurga akka, yurga akkagi kada, mbeɛd yufa-d iman-is amzun iɛacer tameṭṭut-is kada, wagi kadalika, ilaq ad icucef. Aṭas n widak yeqqaren akkagi ur ilaq ara. Fi lḥaqiqa wagi, di sin, ad icucef, lɣusl-agi meqqaren, lwuḍu-agi ameqqraḥan, ad icucef irkelli lǧetta-ines s nniya. Amek i d-nenna? D-nenna daymen nniya n lɛibada. Bac ad yili, mačči d acucef kan akkagi, ala, s nniya n lɛibada, wakken ad yizmir ad yeẓẓul. Tagi ad yeẓẓal. Tis snat. Tis tlata teɛna tameṭṭut. Tameṭṭut tesɛa lɛada, ma tekfu lɛada, ur tezmir ara ad truḥ ad teẓẓal. Xas akken ulac idammen, ddem-agi meqqaren ddem lɛada, ilaq ad tcucef d'abord. Ad tcucef. Ad tcucef irkelli, acucef-agi meqqaren lɛibada. Xaṭer tezmer ad tcucef uqbel, walakin winna ur ikeččem ara di lɛibada. Ad tcucef winna meqqaren ɣusl, yeɛni n lɛada. Tis rebɛa, tameṭṭut ad d-yerbun. Tameṭṭut ad d-yerbun, ad teqqim waḥed 40 yum, neɣ 45 yum. Nnifas. Nnifas, nnifas-agi, tagi ma yekfa, ad tcucef i wakken ad tebdu ad teẓẓal. Ur tezmir ad truḥ ad teẓẓal mubacaratan. Wis xemsa, kadalika, ma yili d yiwen, wagi d win ay yemmten, ay yemmten neẓra, ma ɛadda ccuhada, walakin cucufen-ten, ad sen-cucef, nefs lɣusl, iwakken ad iruḥ Rebbi ɛezza wa jell, yezdig, yelsa. Kan akka s lemɣawla, cucef, ṭṭariqa cucef s lemɣawla. Acucef tura yesɛa cwiya n ssunan, yesɛa lfara'iḍ. Ama lferḍ, yesɛa sin lumuṛ. Tamezwarut, nniya. Ad tili nniya n lɛibada, mačči cucfeɣ akkagi kan. Tis snat, ilaq aman ad awḍen akk ar lǧetta-ines. Ulac, yeɛni, ama Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, wagi d laṣel. Yeqqar-asen, ama d la peau-agi-nneɣ, ama d ccɛer. Ayen yellan ad ttḥazen waman, ad ttḥazen waman, ad leḥqen waman akk lǧetta-nneɣ, akk akka, ɣef wannect-agi ilaq afus ad yettɛeddi, i wakken ad awḍen waman. Ama ssunan, tigi n'est pas obligé, yeɛni, ad yebdu, naɛam, s ifassen-is, ad yessusef ifassen-is, mbeɛd lɛawra-ines, lɛawra-ines, mbeɛd ad yebdu ad yexdem lwuḍu, ad icucef aqerruy-is tlata iberdan, ad yernu ad icucef lǧiha-nni uyeffus, tumma lǧiha tazelmaḍt, ad isegri iḍarren-is, llan kra i d-yennan, yeɛni, akka, ma yella yexdem-d lwuḍu di tlemmast-is, yezmer ad iruḥ ad iẓẓal mubacaratan, axaṭer yewwi-d lfara'iḍ, yerna-d ssunan. Akkagi d timsalin xemsa, yeɛni rebɛa n lumuṛ anda yewjeb i wakken ad icucef yiwen neɣ umi qqaren lwuḍu ameqqran. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix Ɛebderreḥman ɣef wayen i ɣ-id-tesleḥqeḍ di nnuba-agi n wass-agi, xerṣum tamsalt-agi, lǧar s wazal-is, yeɛni aṭas n wuguren iḍerrun gar twaculin ɣef ssebba-agi. Qbel ad nsali nnuba-agi, neɣ ad nesmekti l'adresse, l'email n tedwilt, tv4@entv.dz. Ar dagi ad ɣ-d-tceggɛem sswalat-nwen, u ncallah ur nettɛeṭṭil ad d-nuɣal, Ccix Ɛebderreḥman, ad k-id-ncekker ddeqs ɣef wass-agi. U ad nemlil nnuba i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.